Fat córas liechad bliona, ha jiffer rialtas in brechtenach an dachid labrach agus túrioch, bhí giltachach me rud. Sin gefénig at stad a chur násantich, bha ciúrí brechten je vrisig as ich héle, agus alabe I janu nio ismalach. As a frógramse, bisin nochgig, mar a bha jiffer rialtas in de clachgig, brehaig agus culavias, gus maile chur bail in SNP agus násantich ile. Bys na geisio mi ffeifber yn offigal a chai mar safach siach gyrwad taichgal gan nio ismalach. Is look politics agus siarafisich cahre if i achan mi bachge a chur náisiantoch agus yn rioch a chamalunichtio. Onze program show has je nochgig maar we charmant en kahre MI5 agus special branch gan clachgig le Westminster hadden blionigin gus meile gerid agus kronianever immers náisiantoch na Halabe. Ha fianishers on show her life at blionigin ans na tasklan náisiantig Q en Lonin agus on na tasklan náisiantig na Halabe en den agent. Ha jach kutschen na feilichen sin ysgol chunne show a cha kisten moore I geiriaste. Cymmer a chaig yn rialtas iwrtas fa chores da filiant dynnu son féin rialig na Halabe iwltig. Cyrson a chai fianis y noch gymig Halabe niwysmalach ymysg na nwchanin as biastig sa rynyorbe jannu diafar gas laion tasklan fat jeicher ichit bliona. Yn rwpolis gynegin y dors brosnach gan náisiantich oge gas bomichin y spreg agos y dors stws sprei ffwad yn gaif. Ro officer in MI5 agus special branch ri brahaiger in SNP agus náisiantich ile. Ro siarafant yn cahare agus ministerin I fiachan ri cronianever aragabadjin economach náisiantoch le fi cymal olle va Alabe. Seo yn tasglan náisiantach Q an Lonin. Seo has y gleig ni milianin de feperin I gyrialtas agus go I fôr chwjach gylefig gyn mail sy mi. Ha fagin iland gyda ha jirach rochwydrymach, agos ffyrdi at sy'n fi yng nghamal dŵns choffate li ciad bliona, ach go I fôr chwjachge y lefig ysdau jeich herichyd bliona. Ha yn pepr sy, ag eisiau my chynnyf dus in SNP ga je gemalig eldersly aan een glasgoed. Aan mijn kutje tijdje eigenlijk is schaak. Ga je gemalig zo'n kjamwa baas William Wallace gehoorig. Agus gerokal nieuwavestjach met een geniewijer, maar hij is een als een narisch gapanitjer zo'n paper neak na calgeleje ga je schrijven. Ga je schrijven dus volles special branch volles metropolitan show. An Loning. Sa sinna gins geen fuse vachen trefichet blione door nach roach as an SNP ach boeien buk ummelguisen groot voglu are na nutrissen seo an Loning. Ha realtas as a hula ruiach mar ke bi faje. Fehu rekels gewel kloze tot al heen janu kuje na al toch al lakketje staatje maar hij. Ha MI5, MI6 meeren hasje, agus special branch na policeman. Agus had ook goni, kuma soe ekroos. Dat ze be wat al hoogig steef richting gewel ik konustig. Kan je niet zeggen tegen goed? Kan je niet zeggen, tegenwoordig steun je zorg te gaan. Er is een vriend, behoorlijk, sociaal beheer, zo behoorlijk, zorg om een leuke goede te doen. Ga wat ze gaan senteren. Als een klare Q han ik kiot en feperen ha jarag grunne huterissen wie brahig náisiantich agus boinen náisiantoch. Jenen scrútig diever seo van ficheten trandarne chokig kunnen blionigin ysjeie choki. Fa fiús kuch gun roten is annesiche as náisiantich saas nio fa avaris sonne vi saas onte gang hamal fogluarek na huterissen. Ha paper seo va ovis na duche am neiketjek agus lechot
Ha a gíse mu israchach hwyr na Polish gyro bwynt yn asiantich fa afaris cwyw gyrwyd yn biach cron no fuse gutsi yn yfyr clach chrwni am the Sassin and the Kingston upon Thames sio clach yn diach och rydyn Saxonach y chrwni. Nisht ha chorus tonne de chwtjum as y chloich ach chyrich gard y clach haast len y Polish ach ha memu sio Riniglo ofers na dúcha chéantar a cist parliamentach an naike Jakes lechat a gra the Secretary of State is not prepared to disclose the sources or nature of information received by the police. Nish nar a ha Shervishich Kahara clachig brier and marshin had not prepared to disclose the sources or nature of information. Gematrich san na mach het fisrige hurig vol nog brei a haat. Stoche en na siege mar shofius MI5 or König gere runer in duche in Canner de haak an MI5. Ha memo a notion a kamala dol. The party was not known actually to have brought explosives with it. Ach, ha arische show van a special branch ha kiesje met een voeiend den asiantich with two exceptions, all were in Scottish national dress and several carried bagpipes. Ha memo vo runer in a halabig na laberich Arthur Woodburn a thirst roig in a cabinet ma gloset am na lappe va shirich koyu kairen de geen reolig. Those who are pressing for it are doing Britain a disservice abroad at a time when Britain's united influence is a vital factor in the safeguarding of world democracy. I hope my colleagues will keep this danger in mind and be vigilant when they are dealing with matters affecting Scotland. Ha colloch gro in cabinet Jonach Galar Eistach Risha Harlusin, Gurichin Realtas Labrach ag Atli Gama Dion Coolov Nuni agus Nui Fein Reelig. An Nike Jig, Deichits a Shach, Krai Boyanud a Gruoch, let Ferlugge en Glasgo, Ian Machgaramek, Fer, I Hemnich van Nolfai, a Shaheen. Be a Voyinchin Cochrinjach na Halab, the Scottish Convention. I guess get the beginning of politica gewan, Haro en Cochrinjach a Getuvich party politica sami. Sanna wat de Curie Tunjars Konig van de Holle Party, van de Viach, gemig Alappe, er reelig ne Piar, maar vaars de verrichting, na mij keuren te geen reelig echtje. Het fug na halappe ba ard ames en vich karamak a taler geunje. Neige la fichit genaver, neike Jig, Deichits a neig, Chrinich Miele agus da hier Tunjasho am den Agent, an tale art hennig uklish na Halappe. Wat er zo'n immerst nasante a gerwol, ik leeg veel reelig de Halappe. Van het tuinje a Chrinich sho, ruchgachug, uklishin, Corlin Valchin, Union Kjoost, wat tuinje aan de waard, tors teik de Jiffer Farty in politicox, wat kutje aan nach tors teik de Farty simi. Ach wat dule geneuviach, gro Alappe de troch reelig le Westminster, agus gro femer aliesachig boonrachgal, gus femi enu, maar a churret, as a choon en tussen de churret nanam, gane spiritual and economic welfare of our nation. De vestij schachgain, van je wiljan Alappe nog, een nanamen churrische choonend. Wel, misschien naar Mullen ook. Ik nou, zoek ik peper en wozen, zoek me draadje en geel had, agus wat doen je kunnen nemrisch, dat het, ze kunnen hem sassen nog geraden, is je maar jeun zo, agus is me naar Polen, agus hoeft deze nog een, han je kun je hem zo, dat chorus miljoen en hem in de peper, kun je, zoals je haar koers reisante akker. Maar jullie goed chorus da wiljan dunje aan Nalappe en nanamen rusje groenend. Als je een kastel wiljan dunje waarach, dan wordt er zo'n parlement uur na Halappe als een referendum met veel reelig aan neike jig keer fichet agus schachjig. Hele tu, len haschen te reunje het tors teik gaan nimmerst, nach begroen je realtus ach eestjach ru. Ach ha gar chauntus de chynnyf gyn y cabinet ag straj downing a choige la jieg in cheitjun neike jieg slechot, ag einsio gyro ministerin undachug. Any concession to a nationalist movement of this kind was likely to lead merely to further demands, both in Scotland and in Wales.
Gyntig realtas cynnychach lucht immerst féin really ich caramag. Ach, charo achge bri einsigaif ach sio. Nach ro yn realtas jonach al saas an a Korean le committee chunant, siach garo le no constitutional standing. Levachig leg op ek urtes agus a waar tjan of skrif mag karamak gat roenere na halappe ech in McNeil. It must be supposed that in the case of Scotland, unlike that of any other nation, the wishes of her people are in the government's view irrelevant. Le fiskro McNeil agus in brever atli of an nalappe hier mag karamak in hunjugig krunjige gold a gat a herwig lish. I have consulted the Prime Minister, but I am afraid that it will not be possible for either him or me to meet you during the short period when Mr. Attlee is to be in Scotland. Sio, Meister Attlee, ik ken mich in gewoon am Leonischen. Feim ik er op parach mienige, zo'n spoors alapenach, na veel reelde alapenach. In Noorsen, hun committee groenand, ligt hier go gach minister is a realtas, agus go gach bal parliament. Waar de feinach gaif. Do you agree that if the majority of the electors in Scotland clearly express their desire for a Scottish Parliament within the framework of the United Kingdom, that desire should be favourably met by the United Kingdom Parliament? Ta biach go realtas is ook avino hoogstolge le memo, a ga je skrivig le shervisach kahre am novish na halape George Pottinger. In the circumstances, there would seem to be no need for any other ministers to trouble themselves to reply to the Covenant Committee's latest questionnaire. Be hacher gen a groenand nationtes anam da willian alapenoch na goos. Wel, gaat de hacher moren. Ga je meiliger door de guus, ga je knappen starriger is a raad, hij is bekkerwik, ga je guusje goed again toe. Ze vier in de guusje, dat realtas vrichting, ik naam ik jullie veel reelig. Naatje toges, gaan ik toges. Naatje doen je weer misnachel, wat in levachig. Agus me jirig, ga je de peperen, ulle en kosje groenend, een haske val af, een fakele wijn, ga nog gechtri. Maar een stein politicach, kurt cash nationtig. Agus gesogenigje nationtig ook. Ach laan en nalak, na ikutjek agus lechet, wain kerrach kniev, a glach arret na doege fat, ga nummerstach. Christmas Day sensation at Westminster Abbey. The Stone of Destiny, which had been there for some 600 years, was stolen from the coronation chair. Neitje van nalak va olanich nationtach finisteach an nabach agus tchechig leis a chloich va cénig kvain na misk. Ar dragan. Wij zaken devasin tuliane as range. Dat offeres te zien. Groi zaken giroch kateroas kimervasin tuliane. Agus cofi gawn, agus fa ferus dy gylwr. Harwad kisnach calag big og. Gavoor 3 blioene van Noorsen hele tu achterwaanach bij kan fjallagaan je plooi. A ga besinne ik naum ga aars door de gewrichting. Va paper more law and times a gevach me sacrilege at Westminster. Nog in dien of Westminster, Alan Dunn, a ruggig an nalappe, a radio, zijn breen was een duig. It had been in the Abbey for over 600 years, and not till this week has anyone dared to lay sacrilegious hands upon it. His Majesty, as I have reason to know, is greatly distressed, as must be everyone who has any appreciation of the part that Westminster Abbey has played in the long history of our race, and I will go to the ends of the earth to fetch it back. Oh, ha kun je naar hanik een neer gedok at de glach Westminster of napet agus ha mismoja ha korombo je njon ook ha kudur een chineumus is zo dat ik het of het han je lisen fech kriawe waun
Ach, goed voor je het doen, naar beginnen als je al wat zo'n gekruid terug te doen, hoe zeg ik het? Als een oorzaak, naar een wagen het toch zegt, dan hoor zich toen je naar beginnen als je, wat nu is zo, dan hoor je er wel toch groot met hand, dan doe je haar je. Skrif dol nach het höra uis de jazz don roog vaaslik, oran en mollig op een klootje. Van minister goed toer zich ze wat in de goeska, prappen in de hol en het tjoen dag mag. Ik kan jak vega nul, laat ik kochen ik ze korni, kan je de hol als de joen brengen glach, zie hoe de bahoro heli en boha, heli en boha, kiwi heli en boha, zie hoe de bahoro heli en boha. Ha peperen aan de queue en nog kijk oeie de guanes, agus a goed opper en nationdag ook het aardurig om de doelge, agus kutjacht maar van zulmoeder enige gewalrush. Ha lichtjer go office en doegen in Keen wo ambassade berichten aan de Peru en nog kijk terug met maar wat peperen de doelgeschen de goes arish. The public is left with the impression that there is a strong dissident minority in Scotland who are ready to claim autonomy. Geen reëel tussen smeunige, maar nog gleich. Laatst toch zo. Nach Rochard maak ik begeerig kieren de tunnel. Går toen jullie er goed. Toen jullie wat konustig. Toen jullie goed kun je gaan staartje. The police have issued the description of a man and woman who was seen in a Ford Anglia car near the area in the small hours of Christmas morning. Orders went out for a strict search on roads, ports and airfields. Han ik boeien de volles al lunin e galapagos fiachen wil raak in negine var skrisuma was ook zo jenef. Agus chorokorik sin tachart gedera berotte waunde churin kuget arst urige lug na halape. Reed sho e ganaim hurte dinnig faculty of advocates an halape hurte. It is a sorry episode in which Scotland Yard detectives invaded this country, subjected presumably innocent people to methods which are reminiscent of the third degree. Arbroath Abbey witnessed the signing of the Declaration of Scottish Independence in 1320. Now it's the place chosen for the delivery of the Stone of Destiny. As jy 3 years in a shacharan, heil na nation die ook a chlach gan y hwtrissen. Ja, gati ik een alter aan napach op het verhoek. Ga je glasig aan de kalle aan de officiën in Polis aan de malle arahed. Troneintje, agus ga je chillige noorschen belonnen. Ik weet niet of ik zoals op Princess Street, agus ik naam zijn beetje recht naar beper neer. Ik heb wel haast aan het huis, in het raad, agus toen je kevel. Goed, ik het een onder de paper, Dispatch, New Scotsman, Herald, Glasgow Herald, maar wel. Agus ik weet niet met je kapalje nog, wanneer schisse het BAO nien bi de joost mo balmoral do agus na de met een vasker ga ik even gaan nemen aan de paper niet je dacht aan de bureau hoe gaat woorden At was een jespet aan nalappe met een hachrig en een glach. Van real is een jespet na hachrig en juggen huket falavi. Maar uitlich hassen je gewil apach Westminster, gemoore curie, genegen horst gelug. Op een klootje. Nie gutje man, no nie chillige man. Wat er as, chillig. Route waar de gutje orne. Ga er terug geta genege glachgigs, genege pennisachig. Kimmer nach roketa, se pennis, jutig pennis gemaakt kroeien wie gereveerf. Ha boerengai. Als je naar een toe jaar slaat, naar een toe jaar. Roosje negerig geta, gedolge gemich. Daar is moeder Fries en klassiger als koolde worden werken. Wel, maar wat er weer een lastig bekijken, lastig als je misschien nog versuaslich. Zo paper, memorandum, ga je schrijven, geen cabinet aan de loning. Dus je een general art, je takri hassing. Agus haar gewoon gegeven. Is zo, ha gra, na wie geen, I'm satisfied that it would be unwise to prosecute for larceny or for sacrilege. Agus nesana miche as a paper ha notion gra.
Moreover, I am satisfied that a prosecution would do no good except perhaps to the defendants, to whom it would give the opportunity of being regarded as martyrs if they were convicted, or as heroes if they were acquitted. Ymraen bygan ddiasyn, fas eich o ri. Gys ymrhyf ar y Churchill gyda Elizabeth II i fi gyda fawr i ŵr, gyda nach ro bawr i ialas a gyriaf ar fi am nalabu ronysyn. Fa am McCrone y chyn fasg, agos fa cathach ar Churchill, jailigig ri cish na cloigig. We think it essential to avoid having any controversy about the stone at or about the time of the coronation. We therefore propose to advise Her Majesty that the stone should be replaced at an appropriate date after the funeral of His late Majesty. Fa Churchill cogan ag ianaf, fe gichlach y chilig go Westminster, fa bigi y cymal. Fe glia ffal y rash son awm y chrwni, ach fe gyn chrwnig hen caran cawnsbytioch. Ba crwnig na bawri ialasach na hachortas iantach, y cialdri dwolchus na dwcha agos y sniaf breichtyn y hynbrach agos yn colais richele. Ach ar y sgial a swychotas yn rigel na halabu, sydd yn ffadan y syni na sydd yn rigel hasyn. Sgrif James Stewart yn rŵn y stad torioch go offigar y glwchast Wilkingham. The question of the use of the Scottish regalia was actually considered in 1936, but the ceremony which was then devised was rejected on the ground that it savoured too much of a second coronation. Of this there can, of course, be no question. Fi irig chai y chwys ymtachach. Yn ei fi y crwnig am nabach Westminster, hig y fawr i galabu yr twrys crwni. Fi siarafis i'r chymal a nardyglis y nyf Giles y sio am dyneition. Y sy'n iogi swychantys rigel na halabu. Fe gyn hachart sy'n lan sawlachus agos fas cho ffrynysach mi yin gynnach gach crymac gyda hachrig y sgrwdig gwminedioch. Sgrif rŵner y ffriafre, Jock Colville, got rŵner yn halabu. The Prime Minister is inclined to think that there might be no objection to the Scottish regalia being carried at St. Giles in the Queen's presence, provided it is made clear from the start that there is no question of a second coronation, or indeed anything in the service suggesting that it has special significance as far as the Queen's constitutional position in Scotland is concerned. Val Luchars de Wilkingham sgrif shervisach rigel Jock Colville le molle gehanig for fertigars nog goprach in heerlijk rigel am nalappe heen. The Dean of the Thistle has approached me regarding the details of this service, and one of the suggestions which he makes is that at some period of the service the Queen should publicly hold the Scottish sceptre. Chwr Colville is smwainsion i'r bialw y forar chancellor. Rygyr yn ofis ygysyn. The symbolism might be regarded as implying that Scotland was a separate kingdom. The Lord Chancellor, therefore, thinks it would not be proper for Her Majesty to hold the Scottish sceptre on that occasion. Door hanig bawri ŵr na halappe y sio go uglis nyf Giles yn hosioch, bij caran loom, charo y chrŵn oru, charo y nor bechge na laif, agos charo y farach i giwlain y slaich rigel. An y greim na bawri, ba dŵl gymig y slacht sy'n tiolach y hwyr yn cerfri siemus van y thap, fi gael rochwachel an y miach cwtch, fi gael chochwachel sgydolch y gynig yn riach gynnig riabig as y chele, da yn slacht rigel ffas gafi na slacht dreigel. Wa mór an gún an a donation nach ronna náisiantis idir, ach wa tú geolach rial, wa asan hoe dat bristúl, sjón wat a smunja, hoge gemach krún, sjön krún a lappe, agus, kleins, nú a Nederlands, hat as a hastel goede ginju, agus wat a smunja gegebu eetjig sonrugje orse, ach haro, harorachtirig uitig komante. Agus a mór an am na lappe,
nach ran an Asche de hitir galich gele of de hamilk waar de toast de galap. Bij een McCrone gemisken je een bewoner saas als een groene nationte. Agus na jaar ha kiesje maar een gajakeles le roeder in de halapik na laperig Arthur Woodburn gramodig bommen is spreeg aan de straat Downing. Ach, kujumer aan McCrone geisje se jaar gapische te hoeta. Ach, va kraker toge geveeg, mondje na halape jo usmelach nis traatje. Dan spreeg het bommen aan de straat Downing. Va kraketar na viach keen, who mondje na halape, they prefer the slower and more rational methods of reasoned argument. Maar sin stocha gur Woodburnry politics caran salach, ach va nievaishin de nashantich mar vommer in krachtje a quarter in navachin, agus vegin jaraviavaishin ik krie kuj lugge kunstbejach. Lekach urumgen e vauri uur nog ofische fust, boxigen fustuur, le suachantes uur orre, I ga aar. Hij ilvokse is steelhoog gemafask in jerse aan de skide die inch te geneetjen. Gershin in jara kreeg uit moeren alabenich, waar kamelamach nach burin gandarne vauri jalasech, viachkas in itcher, schach nach ru hiet vauri jalasech, viam rechbre. Hip naike djuk lechelt se drie tasjehoog le brak. Huur post aan de neetjen larakker in jal spray im reine vokse fust. Van fuser bag an lichtrich in de loskich, ach rom hies jelligneiter spreegiger. Kun je kan weer passen nooitje agus aan ik die schwalgestui, agus Spanjaard, agus aan ik het community, agus hoef dat hanachke te zien nog kitje. Agus han ik de kistjes weer hoor aan ze maar jeugd. Ach pikken een station, oer die hitte station, hij boxen spreeg. De rood weken wassen we zijn. Zeg commissie aan Palesman, kan naam was nu kummer soeremach. Via gera, ten je tal je een moeilijke een pakje voor Rosine koppedag. Gaat de hagedag gaan het hoeven, maar mama gaan je. Ach, ze kloos het te waan, en ik terug de realtas Londen niet juist. Onze jaren han ik jongsie illen, rein skrisse de vokse fust I ga aarike ninch. Hoek ne lichtrichen show, krakerand van de Scottish Republican Army waard, roergschachat nach big bokse fust I ga aar semisavouch. Dus je groenig, agus toerist ne bauri got de neetjen ervaren, wa vier immeken de realtas. Vechten Paulsen en Dreten, zo'n als hoeveel laat je ille figalappen, fijn oorstaan van realtas, we leven met roetse bij wat de vechtje, toen je het nationdag, nou toen we kiezen fijn realdag, ergens, misschien ik er al een Paulsman, vecht Paulus, het al een nooit. Toen je wat het jaan aan de dooi. Aan zich geetjen, aan neke djek legget ze drie, ga je fienische hokelesje ervound aan de neetjen. Arish lische CID aan de neetjen, va officer en polis, va B-division, een lager miskend lois het neetjig aan nuttig avisjach. Wat aan, zo'n arische jenif, any persons who make seditious speeches or threats. Miskin yung inile va yn laher, laad, va fer John Cullen. Rhain eisiau arish is Jane Live, fer an y ffeilig va brin agos garain gyro corporation gynneidyn acos ceir 4,000 nocht vale ysgetochig hosiach tourist regal. Fe Cullen eist mae'r friaf ianish an y cwrs loge anamal in conspiracy trial. Van Gassach is een aard gehoest de show aan de nation waar kerrer nationtig alapenach. Satulin en Ficheten, Carl McAllister, Owen Gillen, Raymond Forbes, agus Bobby Watt. Gij in kerrer goed van Gassach kulleviast. In een Gassach vaart wie die kulleviast
with the intention of coercing Her Majesty's government in Great Britain into the setting up of a separate government in Scotland, or with the intention of overthrowing Her Majesty's government in Scotland. Hai casach yn ilwch yr ore yw gwnnich agos dw spray. Van mi prinde kutjene jen hadroket ook, luchtlag ook. Darne wa, agus us mit pech. De harassen as sasas groen goedje. Die pech goes maar heet al. Ook de goede staatje groen vatten naar paarst en op een goorlijf. Agus verschillend met de hoosjes kleine datjes prinde de duwitje. Bij annichtje nach ro at Giori dat de jano jenig hoofd wa staatje Curasilier. A peper in de show aan tasklan nation ten halappe. Ik kiesje maar wat kullen de gewakker lucht laverst ik gewoond. Ha graag roa kiesje geef en rot het al in een 50 lappe ken je me het barach een janef na wie een brien ik gewoond de wijn. Ha kujok ik kiesje me eenisch van gullen heen kan dan ik Jewish hickes at the curier golasas aan de gneweker och gneef kanark. She ferke ma kunstbejach aan de kullen. Ach, vaak krie fienish iloch kasach as a chuj. Wel, ma kullen tot fienish as a chuj, agus wij viergen in kistjen hechnig. Ga ik hier frikust. Ach, wij ikke frikust. Agus ook tijdje zei, we minedig man een groog. Agus she chodissen geheel weg, krijgt toen je kunstlich was zo. Agus krijgt gleichhaft gasen agus gaisen de policemen. Het hoort ook krachtig, hoe zeg ik het? Ach, wij alles eigenlijk de wijnwaard echt als het niet. Va cullen gydarad in ygin efo ffachasach efi alwch. Chol y chwst gynnach y graifig fo nachi y geheen go mian ganagin go St David Street. Far a roag a fi y cynniochwch ri Jeesh gynnagin efo ffachasach. Jeesh yn ffer efo graifig gyda Tommy Higgins yn haram yfyr ach chabe. Mae'r chol y chwst be Sergeant George Donald Mires yn haram yfyr. Fo honest y bloch songeritje genegen, besting van, agus va fienish ook miris gan choost, jidach iantach. They came into the car and Cullen, who had a green paper parcel with him containing dummy fuses and detonators, handed the parcel to Gillen. Gillen partly opened the parcel and spoke about meeting another man later on. He then remarked they were going to do St Andrew's House. She hisht, o cael y chorg yn y polish, y fi sas ond y fi y brosnach o gynioge, gys leid y geger I ianef. Ga je chwst y neu y ffrief chasach de chwlwfiast, hagis y chasach mynd y gwne. A chain herer ein cyntach de gekeren voor 8 stuen spray, voor 8 djur 8 3. Geen goed geen friesen, zo'n pliomme. Na bij Viennes aan wat in die aan clubbers, dat hij zei clubbers dat gevoelens dat ze gaan maar jaren. En alle eerste zo'n zijn 8 jaar, kun je geen kool ergens uit de kraan, ik wil het al in een kraan, ergens kraan aardig, ergens kan naar terug kraan in de witjes. We gaan kunt toch de clubbers, na bij Viennes naar nooit. Naar gagen brief nach Fienish John Cullen de Hoest, was sloeg ga scharwat talichtje. Veel jongen was vaske, door kolosken maar vuur. Ik toen had ik hier toe, en ik met hem galtach kwam, was als een nou je Cullen. Ik zei kunnen, en ja, gewoon naar gaan week, maar zoals ik kan van me maken, hoe zeg het? Ik was je geen roes, als je geslogen, het was het garo. Dan is een beetje Michel zo, Aramse, waarom kun je aan het te gullen? Als ik herfstaan, ga je los het was zo, je toch maar mooi met toch van een hoer. Als de policeman heen,
kon ik me tegen gawassen hekel. Agus hoe dat, maar ik me achter rij, Jan uit de Gullen, agus hecht kullen, een onderscheid van de honeren zijn, nog dat is ten de koefte gegeven in hun willen. Achter je ganna 3 winnetje, agus garage toe, gevoegd toe, moest naar leedje aan tager. Is de Polish gen jalaf de Cullen, maar reden wa gen Cullenige lesten is toch, maar vertewilje voetbalje. Via wie kuisne hier en gezegd wie kurstater eker gewoon ik het tachart. Ach, waar biach gelan. Agus haintje nog gewil peperille show. Ik kiesje kun door Cullen van de Polish en daar goed door Arakic is zijn hacher. Agus kujok huara driach, maar constable sonetje as de Polish om de nation. Agus geraun vo Sir William Moran heen huara en daar shit. Agus on de biach de lichtere show had ik raker een grave error of judgment tussen. We have not attempted to defend Mr. Cullen as an individual. We understand in strict confidence that Sir William Moran, the Chief Constable, gave Mr. Cullen a monetary reward, a grave error of judgment. Moran's second error was to make Cullen a special constable after the trial. Han lichtje show, waar ik in Gies genegen van Gassach, het je een takkerig garoener in de halappe, had nog gega. The police also supplied 120 feet of explosive fuse to these 4 lads, possession of which is included in the charge which sent them to prison. Get de kaarten negens carriage in de gerrer ik jaren huur Cullen doors, boon een perach richting, doors juur er zo'n meritorious service. Na da gainig is ook zo'n hoorde en ik kan je zijn gewoon over te bieden met dat hoorde, ach zo'n reine, hoe een killen was een bras nog ook, hij is een bieprig ook, eigenlijk gaan je zijn baan, ja, zij hoe gai van je spij, maar je door kunt gaat. Als na bij zijn als laat je gewoon fuses van tashing dat is een koostig. Gaan je wijn figgen ook en wat teugri fijn realiger een kanig in de koers liggen. De laatste ene koosje, geinig en peperneach, de Scotsman. Should the police themselves provide to young people the means of committing an offence? It is true that they supplied dummy gelignite and dummy detonators. Was it wise of the Lord Advocate to inflate this thing into a conspiracy to overthrow Her Majesty's government in Scotland? To use a steam hammer to crack this nut was probably politically unwise. Rood John Cullen is as een loper brei en de Polish skachlachkekes, vier ook vrosne hoekes en alles as aan de routen en je kran nation toch nog halappen. Wel, zit kun je een bijgewik Joe Grimmond kan er een lipperlach aan nalappen. Juration is een faalmatch nach bieg agent provocateur kan klachke aan nalappen tullig. Van kerren ga je aan een prisen genezen gezochten. Wat trammert mag geen na volles as skide, agus a keiniger laag kon ik boeiend te vriesenig. Ook had ik een kienachke, als gaat dat daarom, als snel gaat dat, kan ik me kalm gauwste, vergen op vriesenig. Als smijt me gaan, maar vriend, als smijt dessen het as. Ze veilig in onze genjou nog gewoon. Als je niet een dag hoeft, maar zijn als galle daar laten was zo eten. Agus essen sa físan smisher koshach shachat na pier kumar kemna logsurs. Agus rut khosурach sa hacha timichal shekro krofach gefolish on the datum na sasam kutjak. Lasen de goel. Na betasan ai mi khlu na trochanyam agost ai voyons sabi. Zij rotten to via de kutting gewoon al lui bij bras is kapitro kuju en jani belike is bij grappig ju zo'n groen grappig jano agus noorsen feestige gaarschen valles kaderheid kan hier is stevig agus gedrag gaat kasset na no in oceans gebeurt na guntig agus toch aan je met al per gaarschniks per hoe je kan banjat.
Yn mian yn ddiffychydyn, fa taichgan SNP y ffas, sra rŵner yn y halabeg na labari Willie Ross, y gyri yn cymal yr ymwchwysyn chwmas y bwringa. Ha memo fa ofis na halaba y gynawn y gra. The Secretary of State is concerned about correspondence with the Scottish National Party and has requested that replies to their letters should be as brief as possible. Where appropriate, the letter should simply be acknowledged. Winifred Margaret Ewing, Scottish National. 18,397. Chapurin maile chur na náisiantí chofferiste. Am neike dieg trifichit a siachur Winnie Ewing skýrit Dion Labrach, Hamilton, gan SNP ag fohug. Va sio sŵl politics na halabe aharachug. Hosich na labrich agis na torin y quadri doin as yn borin iwrtas yn ffein rialdi na halabe a chalanig gynnyfi brisig yn nŵni. Va ffein rialdig stoche et fare. Va ubrich politicoch gilior an seflion na trifichit sa jeich kujach, vonig na torin yn hyg choitchen sa nogfies rwyd rysnach rodŵl. Chael Winnie Ewing Hamilton ach Betol Stewart I hield dynje van SNP vonig skide an hyg choitchen, gilian Helen en nier van de labrich. Va ffein rialdig yn eistedd nŵr y rialtas torioch Ted Heath. Ach va y chwys y gyfrach ag sgarig ans yn da ffart I fôr. Va na labrich agos na torien conach yr roin at yr dynje y va y nwy ffein rialdig agos dynje y va y gyuri ffein rialdig. Fiws ma va y gyuri ffein rialdig va jes met yr dynjide dy gyn rialdig y fi gawn. Van jesbyd politicoch coiw y fi gymatche ach am nwy cydieg trifichit sy jeich hanig chesoch a sŵd gan y chwys. Chesoch na holyg. Ans yn dafer y milionod, ceir mias na steigen y torien bwynach agos yn hyg, hwyr BP ola ans y chwain y tŵa. Mae hyd sy 6,000 chynnydd yr ober ein. Be sio rhywun môr fortis. As yn toltyn, na I cydieg, trifichit sy iaieg, hosich yn SNP ymrst ŵr it Scotland's oil. Hier I balroch gyfarti gymôr. Nike jig, trifichit sy trijieg, nog mollig van Commission Riegel, Commission Brandon, waar we genif screwdig feenwielig te galappen. Bij mollig reinjet, gefeig alappe schennig tuchtje, ach, le kwaaken kenkelichtje. Schachken, a station, hacher show. De laf skiede Dion Labrach ille gen SNP, balagoning laschu, gagelig le margogonloch. Dan misgech de nationdag ffein rialdig agos alle y cwr imagenir y rialtis. Cool gnoich fa siarafant yn cahare an y reine coach, trang y fiachan wi gian y cwr y rialdig ddreichtin mar y fae. The case for not devolving responsibility seems to me overwhelming. Licensing policy must remain in the hands of central government. We recommend that it would not be consistent with the political and economic unity of the United Kingdom at large to devolve legislative responsibility for oil and gas developments to the regions. The exploration and exploitation of our oil and gas resources need to be considered in the light of our national and international policies. The thing about the civil service is that no department likes giving up its functions. And so in the Scottish office, I mean, we had frequent meetings with our counterparts in other departments discussing what sort of functions a devolved government in Scotland might have. And most departments start from the position that they didn't want to give up any functions. Am nike jig, trifichit sy ceirjig, hiondai cailen orstan y rist. Cailen y tori, nig Ted Heath yn hyg rhwng y labrich ag Harold Wilson. Agos yn norsyn, ban nyrwysys yn y fa, yn ffeg alap y caliged dy garagad na holyg. Nog roch fe de sherefysich cahare ofis na halapy. It could be argued that so long as Scotland is an integral part of the United Kingdom, serious damage would be done to the principles of parity of treatment if special expenditures were directed to Scotland only.
maar terug in realtas, dan ik vind realig ik alappe, dan gewoon dat de company en alle, dat ik strie zand nog hallig, wat terugere, kan ik strie kujak, dat er alappe, ik is berichten. En de meeste jonger, nee kujak, treffiche te keerjak, han ik roer voor officer en novish naar alappe. To provide a directly elected assembly in Scotland with a real or simulated sense of grievance over the handling of oil would provide a focus for national discontent, particularly since oil has now made plausible the possibility of full Scottish independence. Ha aisk voor Ryan en Nineveh, ze hebben een confidential. Nog keer aard sheriff kahre, die nog tager, smeuniger, sieger, wie ukkelach. North Sea oil completely changes the picture for Scotland. First, there is a plausible case for arguing that it is Scottish. Ans een nader treffiche te keertjeuk woon ik na labrich teugele le moorgoedje warach. Ach heur een SNP koekskierenele, het torst inneval parlement stjeukjef ulike leed. Dan jascht na naschen toch een faas, nog een wauri planichen en labrach, zijn veel reelig. My government will urgently prepare for the implementation of the decision to set up directly elected assemblies in Scotland and Wales. My impression was that Labour ministers realised, because of the greatly increased vote for the SNP, that there was a demand for some form of self-government in Scotland. And they thought they had to meet that. Nes lo na siachgainus jay orach na bauri, nog tjukkeven moore me een reelig vo vertigaar sheriff kahre of het cabinet. De hachrig na meg shennig na halappe, ik jullie smach een nolle. The Scottish administration might wish deliberately to restrict the programme in order to husband reserves, or, more generally, to frustrate the central government. This could happen if the SNP gained a majority or a dominant influence in the Assembly. The risk underlies the whole devolution settlement, and if it were to materialise, it would mark the failure of the government's devolution strategy. Befied ripletje van show gan de realtas. Het in een memoir ik Tony Bain voor te finishen in de cabinet. Jijs roener in de halappe Willie Ross ga committee in de cabinet. Gre in kogenig me veel reelig te halappe in kogenig begutrimiche en gebige goal voor schachkeert jiek agis een schach. Ik kan niet naam geta wat tiks tager het nog gegen rein realtas. Gedoge gemich halappe nieuw ismalach. Natuurlijk gemapjastoch. Ach gaan nolle gewoon je toe wat daar je economie wricht in je vat havelig. It was a very bad time as far as the rest of the economy was concerned. I mean, the shipbuilding industry was in pretty dire straits at that time. Much of it was disappearing. And steel and heavy engineering, these other industries, traditional industries of Scotland, were also in decline. So it was a depressing time from the point of view of the economy. And of course, the whole of the United Kingdom was suffering from tremendously high inflation and unemployment. Wat veel reelig hessiger as uur lusje nodde. Ach, am nutoi kuju wa planning maar simpelike realtas maar borinchen voeriger riest. Ganjiesiget de wendje na halappe, de gira gewoon de rolle. Ik kan naam wa Gavin McCrone na aard nach karje economicach, ik office na halappe. An de paper is schrijven, trase vleone treffiche te keertjek. Hoe ga gwarige je maar van realtas economie kamele machgro, me hiet miljoenot as een vleone, jaloog as een nolle. Achgro en SNP kamele machgro, zijn is aschget ook kiet miljoenot as een vleone. Hoort McCrone geta, the only thing that is wrong with the SNP estimate is that it is far too low. I thought folk needed to be woken up a bit. And it was actually a briefing paper for the incoming ministers in the government in 1974, because I felt that up to that time, the official estimates of the revenues of North Sea oil had grossly underestimated what it would amount to. Shoma aashkwich kroon, je miniger is visrichtjes toch is, wikke realtas, ik nou me heen, alle gewoon je toe is, een poornachten, ik uit hinjas. Ik is femi kunt de gersho terug moor aan de grond gooien. Er realtas economisch, kun je ook een doelen niet geven, tevig, risjeneunig. Maar exemplar, hij gevoelig gelaatje, het al nu een weg, de kutje economie, naar chemig alappe,
smach gainir alle gwaine tour na megin ushmalach. Hagrasho. It is hard to see any conclusion other than to allow Scotland to have that part of the continental shelf which would have been hers if she had been independent all along. Ha norshin a chondag go economy alape nu ushmalach. Agus naguliak hagra. It must be concluded, therefore, that large revenues and balance of payments gains would indeed accrue to a Scottish government in the event of independence. The country would tend to be in chronic surplus to a quite embarrassing degree, and its currency would become the hardest in Europe. The Scottish pound would be seen as a good hedge against inflation and devaluation, and the Scottish banks could expect to find themselves inundated with a speculative inflow of foreign funds. McCrone Report a Karaskin Viach, go doch nach Big, Alap in Ushmalach, fein Balrach as nie see. North Sea oil could have far-reaching consequences for Scottish membership of the EEC because of the tremendously increased political power it would confer as the major producer of oil in Western Europe. Scotland would be in a key position, and other countries would be extremely foolish if they did not seek to do all they could to accommodate Scottish interests. Rani can Shervishach Kahre, Shervishach and Realtish, Norsen Kogenig. Nach roten realtas itir ekiori chlunchen agus siantach gemiga the giori can chlunig munchen halape hevarach. This paper has shown that the advent of North Sea oil has completely overturned the traditional economic arguments used against Scottish nationalism. For the first time since the Act of Union was passed, it can now be credibly argued that Scotland's economic advantage lies in its repeal. Cymru ielig yn realtas mae haar is a charlie sio uhuret for fergin a hard jolig in economach achke. Wel, se reiniat ach churat conhore giaver yn hasker fat agus chai chud falaf fat jeich herich het blione sio am taskelend nasente na halape. Marsin va nirin men dagolle se goine tua agus men woonach gydig hinas gyda af yn miastus gydig hinas yn nolysyn dagalape nu ismolach Ashin a chamal savach vat toch blione. Tron na líntsin a galav ha berig upon tweed trich gerviek mian stri at dar alape agus sassing. Am neike jieg trifichet a shachjig van balle erige krie stri ach an turse van stri gejanev le sharvishent en kare ovish na duchen en keen. Wat du lachgesen genur a doier alle chwaine tua a chamal falav va alape. Wat er zo'n grieg waren uit der alape en sassin genjer hoe van berik, shach genjer. Wat kujok er zo'n arke wege schalten je veros nog, gas dat heen gamela machas alape nu ismalach. Skriven gunne vrienden Callahan hoort roenere en doegen en keen Anthony Crossland nach chessige grieg waren en aun dal genjer her berik upon tweed riscrudig uit der nashente. Lianach is mollig gemig de turst brosnachig go selected opinion formers geskrivig met een jara rud agus visrige geskelige mis cool winkerens na commenten. Huk sherravishent en kahare Crossland Carlig en a friavere. However the dividing line was drawn, it would give England a considerable area of what are now Scottish waters. It might also have the effect of putting into English waters a certain amount and possibly even a great deal of oil. Ha offigeren, offish na duchen en keen, in oorsen a brosnige realtisch gesiechig afgiv is schalten a chlachge gemoor, or wat na hillenich ateen gemoore nui, gemig at a rie at the nation. Vig iatsen, agus a nolle a vigachke, haast brichtenach, or Seems inconceivable that Her Majesty's government would exclude the Shetlands from the UK against their will in the event of Scottish independence. Fonishin, she gleeve gerolle, vig alape, vig gavoor a holle kalje, ik schalting, ik archiv, agus ik sassing. Gai plannen, offish na duchen in keen, son de kriach an achruachig, gur tjemichel winisteren, agus tjemichel den wanjen.
Réir Bernard Ingham ag an naim na ard offigar mianan an bhain cuach. Fa héin agus a chóprichin a bhí puchtige sosialéine sin fatris. Hagrasho Information Division has sought for a long time in briefing to undermine SNP claims to North Sea oil. In the process, it has played on the Shetland-Orkney uncertainty as well as the uncertainty about the angle of any dividing line between England and a hypothetically independent Scotland. Indeed, Hagrasho, it is part of my standard sales patter. I think possibly, looking back on the whole thing, that there were those in the civil service who took a rather different view of this from what they would normally do of political issues, because they felt that they had to work for the maintenance of the integrity of the United Kingdom. I think that was seen as an objective by some people. Chan je bhain gur Olán Chaindig Westminster gur an achgasan agus achgasan a bhain a bha córichin alle a chwainne tua. Wat cwjach Lán Chaindig cwr yn bachor aragad môr na holag a chosg. Sgrif ers dy gars syrfys i'ch cahar a rhain i gniafachys, Brian Willett go Gavin McCrone. North Sea oil revenues could be used for the improvement of the North and South Circular roads to motorway standards and to build an outer ring road. Building of the proposed Channel Tunnel might be reconsidered. Rugger McCrone. The notion that North Sea oil revenues could be used for the improvement of the North and South Circular roads may well appeal to the commuting civil servant. But it would be political suicide for any government that was anxious to retain seats in Scotland. Gyda McCrone cearst yn hyf ygysyn gan eich hwys, pan o'r tyf Willett gan eich hwys y fa y chwach. Harisir na deich blynharichyd y station fa ola sir chyn y machas y chwainio tua mar far dŵl. Agis chai rad môr cosgal chwyr tymichol yr lonin yn M25. Cha cwydioch tunnel cwlys hasyn o hogal yr eist yr cosgys gyma môr. A nalap ag ta, as na bliondig in y stei na paper yn sy'n fyr yn sgrifig, fa gniafachus y stei gniafachus y dŵnig. Hasyn yw'r nwchgig mae'r ha jyfr real tysyn haris yn y bliondig yn gach cwach y ddachge y chlachgig ys ffiws y mi chlachgig gys alap y chymal ons yn nynig. Had er fi y cwr maile ffiws y gen of sabotage yr ymwyrst yn ffein really agos nio ysmaloch. As yn cwjog yr horst yn ffolas pepper yn y gyrialtus a ha y geisio. Mae'r achau Nepalish y chwrdd rhyper a haiger tasbynnu yn logel agos sial yn SNP yn match fi syrich ffyr eigri. Mae'r achau mion da filian alap ynoch y iwldwch gyn eistioch horst gan iwrdys achge o'r son ffein rialdwch. Mae'r rhain polis gan agent bros noch yn gyrdyniog ag ysbrei yn y hianif agos mae'r hwgad stw sprei ffwad an gaif. Agos mae'r achau ffysrach ag yn o'ch gymig alapa y misg yn dwchyn yn ysbiastich sy'r ryniorpa a chymal giafar agos y glasig ans na tasglain. Finis i mi y gyfer dŵ my democracy. Stoch yn gyda drygori gynnach oer y gyrp yn y hianif ar cwl gynwych gys mael y chydyr ymwyrst politicach a dda logal agos ymach chi gylior. Ach anna fi aroundysachach y cwysysym. As yna cwywyr jarach gyfer peperin agos ffailichin y fa dyn o'r sy'n cymal giafar yn nisht rhy ylbyn agos gynwring yn y niw barach dy ffyrin y cwysig, hors dim ffolas.